Dumelang, ke bitswa go te Sydney Lefofe wa SL Podcast. Ke itumelela gore be re le mmogo gape re tile go kgaogana kitso kana re tile go kgaogana boitebogelo ba rona. Kgang e leng teng e tona ke gone gore re nne re ithuta gore matshelo a rona a tokagale, re nne re dira se se molemo go nna re nna le kitso e ka re isang ko godimonyana mo botshelong. Go le botlhokwa gone gore re nne re etsa dilo tse di ka tokafatsang matshelo a rona, tse di ka re irang gore re lebe botshelo ka tsela e nngwe. Go le botlhokwa gone gore re ka dira yalo. Yaanong go mo re yang go bua ka gone gompieno ke kgang ya tumelo ya gone gore re tswelele re nna le tumelo kana re dumela mo goreng re ka tokagala kana re ka tokafatsa matshelo a rona ntswa go ka nna le dikgwetlho tse di ka nnang teng. Go mo re tshwanetseng gore re go ele thoko mo botshelong ke gone gore dilo tse di molemo, dilo tse di botlhokwa di nna le dikgwetlho kana go nna le dilo tse di nnang kgatlhanong le dilo tse di botlhokwa. Ga re sa bate go nna le dikgwetlho mo matshelong a rona, re tshwanetse gore re itse gone gore re tshwanetse go nna batho ba senang mosola ebile re 'ira dilo tse di senang mosola. Mme fela ga re ka bata matshelo a rona a tokagala, ga re ka bata go bona pharologanyo mo matshelong a rona, re itse gone gore re kgotha semane. Re ya go nna le kgwetlho ya gone gore re ya go nna le dilo tse di tang kgatlhanong le rona ka gore re leka go tokafatsa matshelo a rona. Yaanong dilo tse di botlhokwa di a lwelwa, dilo tse di molemo di a lwelwa. Yaanong go mo re tshwanetseng gore re go tlhaloganye ka batho, ga la go bona batho ba lwela sengwe o itse gore ba dumelana ka bongwe hela ba pelo gore so se ba se lwelang se botlhokwa. Batho ga ba lwele dilo tse di seng botlhokwa, batho ga ba nne kgatlhanong le dilo tse di seng botlhokwa. Yaanong nako le nako hela ga o ka bona o re o 'ira sengwe kana o re o tshwere sengwe, o bo o bona go nna le sengwe se se dirwang se se kgatlhanong le se o leng sone kana se o eletsang go se dira, o itse botlhokwa ba se o se dirang. Yaka ke ne ke bua dilo tse di senang mosola ga gona po di kgatlhegelang. Batho ba lebelela hela be go sena sepe sa ba se buang ka gore dilo tsa teng ga di na mosola. Yaanong ga re eletsa go tokafatsa matshelo a rona, re patelesega go itse gone gore go a go nna le dikgwetlho tsa gone gore batho kana re ya go nna le dilo tse di leng kgatlhanong le se re lekang go nna sone le se re lekang go se dira. Mme ga go nna jalo dilo tse di a tshwanela gore kgobe marapo ka gore go mo go leng botlhokwa ke gore re na le keletso ya gore re bone matshelo a rona a tokagala. Mme a re na le keletso ya go bona matshelo a rona a tokagala, re tshwanetse go dira ra nna le tumelo kgatlhanong le go kgalwa, kgatlhanong le sepe se se lekang go ema kgatlhanong le se re lekang go nna sone le se re lekang go se dira. Yaanong ke go mo re tshwanetseng gone gore re se tlhaloganye mathata a ya go tla kgatlhanong le rona ga re leka go fetola matshelo a rona, ga re leka go dira dilo tse di molemo tse di ka tlisang pharologanyo mo matshelong a rona, re ya go kopana le dikgwetlho. Yaanong mme go mo re buang ka gone gompieno ke gore mo tikologong ya dikgwetlho tse re ka tsamayang mo go tsone, re tswelele re dumele mo mosoleng kana molemo wa go fetola matshelo a rona le go dira dilo tse re tshwanetseng go di dira, go sa kgathaletse gore a re a kgalwa kana re lebelwa ko tlase ka gore re leka go tokafatsa matshelo a rona. Yaanong bontsi ba nako dikgwetlho tse re tsamayang mo go tsone ke gone gore ga o leka go tokafatsa botshelo ba gago, ga o leka go simolola kgwebo, go mo go diragala mo dithogong tsa batho ba bantsi ke gore o ba tseela ga ba tshwanetseng gore e be ba le teng. Yaanong ba leka go bua kgatlhanong le se o se dirang gore o ba sutele. Yaanong ke go mo re tshwanetseng gore re go itse
ga se gore o irile sepe se se molato ke kgang ya gone gore batho ba bangwe ba na le go ikutlwelang ka re ba tseelwa sengwe ga motho a leka go tokafatsa botshelo ba gago yaanong mme ke go mo re tshwanetseng gore re go tlhaloganye gore re tshwanetse gore be re le mo seemong sa go itse gone gore go supa gone gore re goroga mo botlhokweng ga re nna le batho ba ba emang kgatlhanong le se re lekang go se dira kana se re se dirang yaanong re tshwanetse go itse gone gore makgwetlho kana dikgwetlho tse re ka tsamayang mo go tsone di raya eng ga di a tshwanela gore e re ga re nna le dikgwetlho kana re nna le batho ba nang kgatlhanong le rona ka gore le ka go ira sengwe gongwe be go ka re kgoba marapo kana ga re ira gore re eme go tokafatsa matshelo a rona re tshwanetse gore re tlhaloganye gone gore go etebe gomo go re supetsa gore re tshwere sengwe se batho ba bonang mosola a sone that's why ba ka nna kgatlhanong kana ba bua sengwe gore kgoba marapo yaanong mme re tshwanetse go itse gone gore re tebe re tshwere sengwe se se molemo gore re ka tokafatsa matshelo a rona ka sone yaanong batho ba le bantsi ba ditete re ka rialo re ka re ba ditete ebile ga ba bate go kgwethiwa ke sepe ba tsholetsa matsogo ka pela ga go nna le dikgwetlho tse ba ka tsamayang mo go tsone yaanong bontsi ba rona re eletsa gore matshelo a rona a tokagale mme re neelwa hela matshelo a tokagetseng yaanong mme botshelo a ba nna yalo gore re goroge mo seelong se se ko godimo sa matshelo a rona re a go nna le dikgwetlho re a go nna le dilo tse re emelanang le tsone ka gore ga re ka ke ra ya ko selebegong se se botoka re sa heta mo dikgwetlhong selebego se se botoka se ta le matimong a mantšha se ta le dikgwetlho tse dintšha yaanong go mo re tshwanetseng gore re go lemoge ke gone gore a re bata matshelo a rona a tokagala kana jang ga re bata matshelo a rona a tokagala ga re emelelane le dikgwetlho tsa selebego se se ga godimo yaanong ke go mo re tshwanetseng gore re go itse ga o eletsa gore madi kana go nna le madi o nne le madi go tokagale o tshwanetse gore o itse gone gore o patelesega gore o letelele dikakanyo tse dintšha o letelele gore go nne le metswedi e mentšha yaanong mme metswedi e mentšha le dikakanyo tse dintšha di re isa ko selebegong se se ga godimo se se tang le dikgwetlho tse dingwe tse re patelesegang go emelelana le tsone gore re kgone go goroga mo goreng maikaelelo a rona le dikeletso tsa rona tsa go nna le madi a botoka di goroge ko re eletsang teng yaanong re tshwanetse gore re ikamogele ebile re itse gone gore ga re eletsa go nna le mosola le go bona matshelo a rona a tokagala mo go botoka tshwanetse gore re lathe go tlhoka mosola re tshwanetse gore re itseela gone gore re latha dilo tse di senang mosola re amogela dilo tse di nang le mosola tse di ka tokafatsang matshelo a rona ga re ira yalo ra go nna le dikgwetlho tse dintšha ra go nna le ditebego tse dintšha ebile ra go nna le go lwa mo selebegong se se ga godimo yaanong ke dilo tse re patelesegang go di itse yaanong bontsi ba nako re nna re eletsa dilo gore matshelo a rona a ka tokagala re rapela gone gore modimo a re utlwele bothoko matshelo a rona a goroge mo gore a nne botoka mme go mo go leng thata ga re tshwanna re rapelela tsone dilo tse re utlwa bothoko ga di goroga because ga di goroga di taka dikgwetlho yaanong mme re bata ditshegogatso tse di senang dikgwetlho mme ga dio mo botshelong ntswa re sena maikaelelo a gone gore gongwe re lwe kana re lwe mo seelong se se ga godimo rona ne re ipatela go ya ko seelong se se ga godimo mme re tshwanetse go nna le kagiso mo dipelong tsa rona ga re bona dikgwetlho tse dintšha
di tale ditshegofatso tse dintšha ke dilo tse re patelesegang go di itse yaanong re tshwanetse gone gore re ikemele re emele dikgwetlho tse di ka tlang ka selebego se se ga godimo se re tsenang mo go sone re itse yala gone gore dikgwetlho tse re tshwanetse gore re di amogela hela a ka re amogela matshelo a rona a ka tokagalang yaanong re tshwanetse go goroga mo go gone mo goreng re akanye jalo go botoka re lwa le dikgwetlho tse di tang le ditshegofatso go na le gore ebe re nna re batla gore re ha dikgwetlho di ta ebe re boela ko selebegong sa rona sa bogologolo kana mo seemong se neng re le mo go sone pele ga re amogela dilo tse dintšha yaanong re tshwanetse gore ebe re emelana le dikgwetlho tse di tang le ditshegofatso tse dintšha ka gore ke gone go mo gore godisa mo go re isang ko selebegong se se botoka ga re sa ire yalo re ya go nna re batla go boela ko mathateng a rona kana ko matshelong a rona a na le ko tlase ebile a na re sokodisa go botoka re sokola ka dilo tse dintšha tse di tang mo go rona tse re di amogetseng le dikgwetlho tsa tsone yaanong ke go mo re tshwanetseng gone gore re ele tlhoko ga go molato go nna le tumelo ya gore matshelo a rona a fetoge ga go molato go nna le dikeletso tsa go bona dilo di tokagala mo matshelong a rona yaanong mme re tshwanetse go itse gone gore tokagalo ya teng e ta ka dikgwetlho e ta ka gone gore e be re ka lemoga gore mpuri o kgona go harelwa yaanong re nna le dikgwetlho tse di ga re sa ikele thoko di a go timola monate o re ka o ikutlwelang wa go amogela ditshegofatso tse dintšha yaanong mme re tshwanetse gone gore re itse gore re itumele re amogele dilo tse dintšha le molemo o montšha o tang ka dikgwetlho tse dintšha re itumelele gone gore ga sa tlhole re le ko selebegong se se ne re le mo go sone re mo selebegong se se ga godimo se se rayang gone gore re tokagala matshelo a rona a tokagala ebile re nna batho ba botoka yaanong re hetsa ka gone gore re tshwanetse go tswelela re dumela kana re nna le tumelo mo go fetoleng matshelo a rona ka gore tumelo e botlhokwa mo dikgwetlhong tse re ka tsamayang mo go tsone ga re nne le tumelo ya gore matshelo a rona a tokagale ebile re goroge mo selebegong se se botoka sa matshelo a rona re tshwanetse go lwa re lwela go nna mo di go amogeleng dilo tse di molemo tse di tang mo matshelong a rona go na le gore e be re eletsa go boela ko morago ko matshelong a nang tsa re sokodisa go botoka re sokola ka diphetogo le ntšhagatso le dilo tse di molemo tse di ko pele go na le gore re batla go boela ko morago yaanong ke go mo re tshwanetseng gore re go amogele gore ke go mo re tshwanetseng go tshela le gone yaanong go mo gongwe mo re tshwanetseng gore re go lemoga ke gore re dikaganyeditswe ke dikgwetlho tsa selebego se se ga godimo re tshwanetse gone go itse gone gore re ka ema ka gore re te re akole dipharologanyo le diphetogo tse di tang mo matshelong a rona ga re amogetse dipharologanyo le diphetogo re ya go tswelela re ya ko legatong le le ko godimonyana go ithelela matshelo a rona a tokagala ebile e be re gakola botshelo go heta yaka re ne re ka bo akola ga re ntse re sa fetole sepe yaanong ke go mo re tshwanetseng gore re go ele thoko ga re nne le kagiso mo go itseng mosola ba rona le bo mosola ba go leka go fetola matshelo a rona ga re ka nna le kakanyo eo re a go lemoga gone gore dikgwetlho tse di tang ke kgang ya gone gore go na le mosola mo go rona go na le mosola mo go dilong tse re lekang go di fetola le seelo se se ga godimo go na le mosola ke gone go mo go irang gore re ka nna le dikgwetlho tse di emang kgatlhanong le se re lekang go se dira yaanong re patelesega go itse gape gone gore ga nkabe ene go sena sepe se se mosola mo go rona ne nkabe ene re sa ka ke ra
kopana le dikgwetlho dipe. Dilo tse di senang mosola di kgwethiwe, dilo tse di senang boleng ga di kgwethiwe. Mme go mo re patelesegang go itse ke gone gore e be re ka nna le kgwetlho le dilo tse di ntang kgatlhanong le rona ke gore go na le mosola o re o tshwereng kana dilo tse re di dirang di na le mosola. Go na le batho ba ka di tswelang pele ba batho ba ba lekang go di lwantsha gore re tlogele e nne bone ba ba di tsayang. Jaanong re patelesega gore ga re fetsa e be re bua ka gone gore re a kgwethiwa mo botshelong ka gore re batho ba botlhokwa. Batho ba ba lekang go iteka, bo nka itika, bo nka itaitela, bo ndozwilaitila ke batho ba botlhokwa ba e leng gore re patelesega gone gore re itse gone gore re lwantshetswa kgang ya gone gore re a iteka. Jaanong ke go mo re patelesegang gore re go ele tlhoko, re itse gore go na le mosola mo go se re se dirang. Jaanong ke go mo re patelesegang gone gore re go itse e be re nna le tumelo ebile e be re tswelela re dira molemo o re eletsang go o bona le dipharologanyo tse re eletsang go di bona mo matshelong a rona. Ga re dirile yalo matshelo a rona ya go tokafala ebile re ya go emelana le dikgwetlho tse di tlang le go tokafala ga matshelo a rona. Ke a leboga.